Usuario di 24ora.com, nos ta direktamente for di Aeropuerto Internashonal di Kòrsou. Awe nos tin señor Lampe kende ta bai konta nos over kon a bai ayera na Boneiru, kon e challenge tabata i kiko tin di bisa nos. Esaki ta prome bia ku bosonan ta koriendo na Boneiru? No, no, no. Nos a kore 2 aña pasá kaba na Boneiru i tambe na Kòrsou. Pero awor ku nos a djis bin pa hasi un parti di pa hasi awareness di inclusion ku e personanan ku limitashon, especially por tin mas ta den nos komunidat, ke men nan ta mas welcome den komunidat tambe. Awor e pregunta ta komparando e tres islanan, kon kua ta esunnan mas fasioso pa kore kilometernan òf kon e challenge di kada un ta? Bo sa e ta kore 2 kilometer, e no ta un 5, e no ta un 10, e ta keda kada kilometer ta konta i e tin su challenge nan. Tur isla tin su challenge den kore 2 kilometer. Total ta 126.6 kilometer, pero nos lo bai make it happen ku. Ki kuantu ora boso nan ta kuminsá e aktividat ya? Nos a kuminsá 12 di anochi, nos ta expect kaba rònt di 4:30. E kondishon di kada partisipante, kon bo ta mira e parti di den e kaso e parti físiko di kada un di nan? Te awor ku nan tur ta bayendo bon. Ayera nos tabatin e promé kareda, esei a bai hopi bon tambe, pa lokual ta trata zowel esnan ku ta e atletanan ku ta pushando e garoshinan, pero tambe komo e special athletesnan. Dus tur di nan ta wòrdu koordiná òf kontrolá regularmente i tur te awor ku nan ta den hopi bon kondishon. Dus nos ta preparando awor ku nan pa e kareda di Kòrsou pa awe i si tur kos ta bayendo bon, mañan pa Aruba e ora. Kiko ta e parti mas ku boso nan ta pone prekoushon pa esei no sosodé? Hydration ta un di e puntonan ku ta hopi importante, pero tambe si nan ta tumando medikamentonan, zòrg pa esaki wòrdu tumá regularmente manera mester ta i mantené nan dieta, nutrition, tur lokual ku ta nesesario. Durante henter e ruta boso nan ta check up? Si. Durante henter e ruta nos tin souiso hydration ta tumando lugar, dus nos ta zòrg pa tin awa, nos ta zòrg pa tin bidonsnan ku tur lokual ku ta nesesario pa e parti nutrition ku nan tin mester, gels ku nan tin mester, kuminda pa preparashon promé ku e kareda tambe. Dus tur esaki ta wòrdu gemonitor i prepará, anto durante e kareda nos ta keda kontrolá esaki konstantemente.